Maailmas on asju, mida saab ja asju, mida ei saa mõõta. Mõõta saab näiteks numbreid, tulemusi, auhindu. Mõõta ei saa entusiasmi, tahet, rõõmu. Maadlusklubis Kuldkaru treenitakse maadlejaid. See saal siin on täis trikoode ja higilõhna ning kümned noored rassivad selle nimel, et teine noor inimene võimalikult hästi pehmele matile pikali panna. Need noored võistlevad ja võidavad. Nad on edukad nii Eestis kui piiridaga. Kuid Kuldkaru ei tegutse ainult karikate nimel. Mina ei taipa maadlusest midagi ja trikoos tunneksin ennast ebamugavalt ning tõenäoliselt oleks ka matt minu jaoks liik külm. Kuid minul on vaja maadlusklubi Kuldkaru. On vaja selleks, et teada, et siin rassivad noored inimesed täis rõõmu ja teotahet, mida ei ole võimalik mõõta. Это очень сложный вопрос. Хочу ответить на него словами трёхкратного олимпийского чемпиона Буйвасара Сайтиева. Сила внутри. Она в желании сразиться и победить. Она в умении уважать соперника и управлять собой. Сила звучит только в том, кто победил себя, кто готов терпеть боль и держаться за пределами человеческих возможностей. Так становятся чемпионами. Так входят в историю и остаются в ней.